Allora, bonghjornu, benvinuti in u museu. Oghje semu in furmazione per stu primu ghjornu, emu da vede i pitturi corsi à l'ultimu pianu. Donc, u vostru furmatore hà da vene à circà vi. Ah, m'hà dettu, sì, sì. Voilà, bon, site solu, ma ùn face nunda, eh. Ah, sì, micca capisce, eiu facciu una furmazione l'altra volta è eramu in 10. Iè, ma voi avete fiascatu. Oh, c'est stressant, hein. L'altri sò passati. Ah, sò passati? Iè, anu riesciutu a furmazione, poi, vous avez été recalés, quoi. Era difficiule quandu sò in gros, perchè a furmazione c'est dur, hein. Ah, ma ci aghju amparatu. Ah, ci aghju amparatu. Ah, avete amparatu? Ah sì, j'en peux plus. Ci pò esse à vede un pocu a vostra metoda, pò esse chì ùn hè micca bona, eh. Sì, a metoda. Ouais, pensu chì hè un affare di metoda. Ouais, c'est ça. Bon, vi lasciu, eh. Allora, bona furmazione, bona ghjurnata è vi lasciu cù, comment il s'appelle le con, là ? Sì, sì. Avec, hein. C'est ça, ça nous stresse, hein. Waouh, recalé, ça veut dire ça.